Nos tur tin e responsabilidat pa paga e debe ku nos a heredá i nos ta rekonosé esaki. E aña aki riba begroting 2022 nos tin un total di 254 mion pa paga na interes. I esaki ta loke e debe ku nos a heredá tambe ta bin kuné. Esaki ta signifiká kada dia na trabou 1 mion di debe. I kada ora ku bo ta na trabou ta 125 mil florin ku nos tin ku paga bèk. I ta netamente despues di analisá tur e informashon ku nos a haya for di e profeshonal di tantu e departamento di gobièrnu i ambtenaren ku ta hasi tur ehersisionan pa nos por tuma e desishon responsabel, a kondusí nos yega na e desishon aki nan. E mensahe di parti di Hulanda ta kla i raspá. Aruba a krea e debe i nos mes mester paga e debe bèk. Hulanda no ta yuda Aruba, tanten ku nos no yuda nos mes. I esaki netamente ta yega bèk na diskushon entre BTW òf BBO. I den e diskushon aki, e kontesta ta mas fásil. Kon ta stòp e debe di sigui krese i prepará pa paga e debe bèk. Manera minister presidente bisa, gobièrnu a fiha un posishon i nos a bisa ku nos ta proponé BTW i nos a para pa esaki. Gremio i pueblo a indiká ku esaki tempu ta hopi kòrtiku i ku ta muchu riba man i nos komo lidernan responsabel a asumí nos liderazgo despues di a wak e efekto ku e invashon di Rusia tabatin un bes ku nan a invadí Ukrania, el a kondusí ku preis di baril di petroleo a krese, a oumentá i na Aruba nos a sinti efekto na riba preis di gasolin i diesel i esaki tambe a kondusí ku e preis di awa i koriente a oumentá i introdukshon di inflashon ku tin ku ta afektá nos pueblo. Ku introdukshon di BTW, tur ekspertonan a indiká ku esaki lo kondusí na un porsentahe di inflashon di 10.7% si no rollback e BBO i 5.3% si no rollback e BBO i 10.7% si rollback e BBO. Dus e peso ku nos ta pone riba kada siudadano di nos komunidat i tambe riba komersio lo ta inmenso.